Ну, эккхира-кх со цо цигара. Сан программа а ю, суна певцаш оьшуш бац, и хила, важа хила, тӀаккха суна вуно чӀогӀа хорам хила, Дала бекхам бойла хьуна аьлла, со цигара дӀаяхара. ТӀаккха дуьххьара хӀун дийр дара те бохуш, дӀаяханчохь цхьа препятствеш хуьлуш, и чекх ца йолуш лийла со, юха тхан лулахора, уьш митинге боьлхуш бара. Цхьа чрезвычайное положение объявить дина, хӀинца гӀазкхий чу богӀу аьлла, и октябрь бутт бу-кх и. ХӀорш боьлхуш хенахь, со кетӀахь лаьтташ, Делахь, хӀун гӀо дийр дара те шуна, сан дан хӀумма а дац шуна, Дала некъ дика хуьлда шу аьлла, иштта лулахошна и пожелать дина, со оцу, цхьаммо боху соьга, Делахь, Берлан, ахь тхуна доккха гӀо дийр дара-кх, ахь тхуна духовный, моральный поддержка йийр яра, ахь яйъина оцу вайн площадехь цхьа шиъ йиша алакхча. Дела вазвар, имма доккха хӀума дац, йогӀур ю со аьлла, яха-яхана. ТӀаккха дӀакхаьчча, со мел чӀогӀа тӀеийца ала ахь, цигахь баккхий нах, кегий нах, цигахь бан а боцуш нах бан а бацара, хӀокху площадь йоьттина, первый дийнахь малх хьаьжжа хаза де дара, шолгӀа де, и тӀеоьхуш догӀа а долуш, валлахӀи, тӀе зонтик лаьцна, и нах боьлхуш, баккхий нах боьлхуш, и Бисултанов Апти хьайбаха лаьцна, и йиша лекха ас. ТӀаккха хьайнолчи иза лекха ас. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Иза «Кхайкхам» бохуш цӀе йолуш ю и текст. Иза апрелехь, 93-чу шарахь Нижневартовскехь язйина ю. И цуьнан яздарар муха хилла аьлча, новостех иштта кху цӀахь долу хьал ламачух гӀоьртина долу дела, цуьнан сагаттам, сингаттам алсамбаьлла дела. Иштта сагатдеш кхолладелла ду и дешнаш. Иза муха нисдина, яздинчул тӀаьхьа нийсса 10 даьлча, кхузахь городской собрание герз тӀе тӀебогӀу нислуш цхьа хьал дара кхуза республикехь хӀоьттина. ТӀаккха ас цӀа веача, гӀала цӀа веача текст цуьнга дӀагайтира, цул тӀаьхьа яьккхина эшар: «ХӀай нохчи, хӀай нохчи, шу хьенан керта, хенан иза тезеташ дӀахӀитто гӀерта», бохуш.